de, Abu Majide hoó de ARSAr nam no lo. Ar ARSAr nam no lo buliyóre ARSAre bon gorí fela foribó, ARSAre tobah borbad gorí felaibó, ARSA añárattu gora no gora foribó, en to añí no hoi. Añí en to no hoi. Yián añí honodin no hoiyum. Kiyólla añí yar age añí nizor mukhe hoi aiccí. Íbattú zara zara luwa fore, íbattú zendilla zendilla gora fore. Buijjó né? Rohingyar mamela yián zeddúr bálattú bála ói fare. Añí yián no hoir. Rohingyare alag gorí decót loi dibo de yián no hoir. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kalarai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí bála asó buliyóre. Añí bóut ekkán clip di 5 minit 8 second ze báiye hotá hoiyé, añí e báiyoré izzot gorí, e báiyor hotáre añí salute gorí. Añí e báiyor hotár uldha no. Añí ibáre salute gorí, izzot gorí, báiye beci cúndor kabile kobul hotá hoiyé. Halanke hotá yián añí yar age 1000 bar uore hoiyí hotá onora. Yar age ze tarikor lóti social media maze hóbora hóbori hoór, zeddúr buzí koumore zanai dir hókkan. Hár hotár maze, hár speech or maze añár hotá yián asé. Rohingyattú Rohingya ham gora foribó. Kiyólla Rohingya musolman hísabe añárar Allaye añárar nobir uore hókum goijjé, añárar nobiye yián gorí giyé, yián añárar uore foroz. Añára musolman hísabe añárattú yián ham gora foribó. Añí yián mutallek zedún speech di, nam no dile yó icára sáte óile hoiyí, beci bák nam dóri hoiyí de asé. Aijja zin añí hotábattá lamaiyí, Bangladecór hókumot bodoli zaigói baade Daktor Yunus sáb aiyóre, íbaye Rohingyar mutallek ze ham ókkol gorí zar, inor mutallek zasé añí zin hotá hoiyí, yar age guzori giyé de 6-7 bosór, aijja refugee ho bosór óiye, uikká duror goi no zai, refugee aijja 6-7 bosór óiye. Buijjó né? Enti bekkúne buzí sinti hone ki goijjé, hone ki gorér, hone ki goríbo, in bekkúnor malumat loi Daktor Yunus sáb, yá itamadda, ibá ói aiyóre, ibá ki goríbo hoto zinis yián añí koumore buzái di dur. Yar baade añí no hoi. Buijjó né? Tar baade añí hotá uán no hoi. Onora ziyán hoór yián no, añí no hoi. Onora hoito de Abu Majide hoó de ARSAr nam no lo. Ar ARSAr nam no lo buliyóre ARSAre bon gorí fela foribó, ARSAre tobah borbad gorí felaibó, ARSA añárattu gora no gora foribó, en to añí no hoi. Añí en to no hoi. Yián añí honodin no hoiyum. Kiyólla añí yar age añí nizor mukhe hoi aiccí. Allaye añárar nobir uore hókum goijjé, añárar nobiye gorí giyé, yián añára musolman hísabe añárattu yián foroz, yián gorí za foribó, yián sára kiccú nai. Foila cúrur hotá yián, yián ehóno hoir añí, mumkin hoór táikkum. Ere hodún halotor uore duniyabi politics mozin hodún hotá asé, inore añárattu buzá foribó. Daktor Yunus sábe foila cúrur maze yá izamotta uçí ei mottor ibá ki hoiyé? Añár foila cúrur hádof óibo de, añár foila cúrur target óibo de, Rohingyar mosola hál gorí don. Yián ende sumana ende hoiyé de no to. Rohingyar hálot de ki? Ar Rohingya, Rohingyar mosola hoddúr gorí faribó no faribó, hoddúr Rohingyar, añño goijjó Rohingyar héçam buzi. Ar duniyait asé Rohingyar asé ki gorí dibo hoddúr zinis buzi sintiyóre. Ibá uggwá buzí de manúic, ibá uggwá Nobel sóbi faiya manúic. Buijjó né? Ibá uggwá Nobel sóbi faiya de manúic, Nobel Prize faiya de manúic. Te ibá buzí sinti hotá yián hoiyé de. Ar foila hádof óibo de yián Rohingyar mosola hál gorí don. Yar age Rohingyar mosola hone ki goijjé, hone ki goríbo, hone hoddúr gorí faribó, hoddúr zinis yiánore, ibáttu tojroba asé. Tojroba loi baade ibá hotá yián hoiyé de. Kiyólla Rohingya refugee r hálot deké de ibá beci lamba thaim loi táa foribó. Ar lamba thaim loi táile Bangladecólla yó osubida. Hotá hoçé hoçé saiyé bái azikkol. Kúli no hoilé de nizor koume no buzé. Añí kúli hoibálla no sai, kúli añáttu nizor safety saá foribó, ó Rohingya ókkol. Onora hoi faro, añár fisali hodún ducmon ókkol asé. Buijjó né? Añáttu nizor safety lla buli añí eddur kúli hoi no fari hotá. Onora añí foila cúru hoiyí. Icára bicára añáttu buzá foribó. Baade zeén hoibálla sair yián maze aiyí. Daktor Yunus sábe yar agor bekkún guzori giyé de zomanar Rohingyar hálotor in tojroba ókkol in tamam ibá fori baade, lila gorí baade, ibár muúntu hotá yián hoiyé de. Ibáttu zara zara luwa fore, ibáttu zendilla zendilla gora fore. Buijjó né? Rohingyar mamela yián zeddúr bálattú bála ói fare. Añí yián no hoir. Rohingyare alag gorí decót loi dibo de yián no hoir. Alag gorí Rohingyare decót loi dibo de yián no hoir. Rohingyar zimmadari zodi Bangladecóttu luwa fore mumkin, yián uddá gorí zaibo Bangladece. Añár zana mozin, buijjó né? Hálake duniyai dile eri, goille eri, buijjó né? Yián uddá Bangladecót loiya toiyar. Tar baade Rohingyar duk ibáttu bordac no óiye, ibá zin ham gorí zar. Yar age honókka gorí no fare dendilla ham ibá gorí zar. En no, yián mani Rohingyare dec alok gorí loi zaibo en no. Ar Rohingyar hókkor jomat zon asé ibar tabá de boro goríbo de en no. Añí hotá yián no hoói to. Lattun hísabe zonnán gorér, yián bála gorér, yián hoiyí de. Lattun hísabe ga ga gorér de no to. Íbar dhenge bange muúntu fisóttu duniyai asé to. Íbar duniyar hotár baáre, yián ekkán dec, yián ekkán duniyar maze kanuni dec, yián ekkán registered dec, Bangladec. Buijjó né? Ekkán democracy dec. Duniyar dase community loi miliyóre gorá foribó to ham. Íbar mon mani ham gorí no fare. Rohingyar masala yián arekkán decot areggwá koumor masala yián. Buijjó né? Tóile íbattú keéngori foribó, duniyare hátot loi gorá foribó, duniyar hotá baáre zai foribó né? Kúla zamagar hotá baáre zai foribó né? Tóile íbattú ki gorá foribó? Rohingyar mamela óiye hál fán. Zeno Rohingya muúmikká ar héndilla duk no fán, abbar wafes Rohingya refugee buni aá no fare fán. Zarár átot dibo, Mogor átot to, Bormar átot to, ítarattú wafes aá no fare fán. Engori gorí dibolla buli bái ham ín bekkún átot nizor átot uore loi ham gorí zadde no bái. Te íbattú yián to muún, in goríbar somot muúntu zibá faribáre, íbattú ode ode íbar mon mani no ham yián. Zen Hafez Ataullah sábore bon goijjé. Hafez Ataullah sábore bon goríyore íbar tonzimore tobá gorí dibar erada loi hon íba bon goijjé no to. Oinno kiyó dile maze oinno dile thailiyo. Añí dekí de Daktor Yunus sábore dile maze yián no. Buijjó né? Íba ze ham gorí de duniyare átot loi. Mani kúla zamagare átot loi. UN ore átot loi. Amerikare átot loi. Buijjó né? Tóile ítarar hotá ni fúna foribó to. Ítarar muúntu rukawot foijjé íba. Zinis ar rukawot foijjé, tóile yiánore ekkán gorí bon goró. Hé hísabe íbar ítarar mocwara loi ham yián goijjé de añár buza. Buijjó né? Íba hondilla no, Rohingya tonzim íbare tobá gorí don héndilla goijjé de no to. Buijjó né? Ar íbare zeçé bon raikké, íbare eçé haçi no félar, mari no félar to. Íbare amana raikké de na. Hefazot gorér de na íbar. Añár zana zendilla onora buza ar loi fare. Buijjó né? Tóile akéri hotá óilde bái, hotáre añí kúli ar yáttu hoi no faijjum, kúli hoile añáttu ekkán nizor safety r uzu kiyal raká foribó. Onora hoi faro, añár fisé bout dhilla dhilla ducmon ókkol asé. Buijjó né? Añí eddur udda himmot gorí, Allar uore tawakkul gorí, añí hoi di, hotá buijjó né? Lekin onora buzí no farar hotá ín. Daktor Yunus sábe nize baze hoi de asé, añí nize baze onora buzái di. Añára aiyédde ruzar id de asé, onorar górot de aibálla kucíc goijjó. Lekin añára gorí bóle onora boitai no fariba, onorattú onora ham gorá foribó, onorattú kucíc gorá foribó. Yiánor mani ki? Hé, hoó sai? Yiánor mani ki? Ebbe hé dur no buzí de añára koume ya. Aijja ki cekayet gorá hoó de, Abu Majid hoó de, ARSAr nam no dóre. Auzubillahi minash shaitan. Auzubillahi minash shaitan. Daktor Yunus sábe nize hoi de, añára duniyaille mili loiyóre, añára zan gorí zair, añára gorí zair. Aiyédde Ramzan, aiyédde tuáñrar górot de. Allah gorá bái. Rohingyar hálot deki hoi de. Kiyólla Rohingya lamba thaim táa foré de deká dibe iye. Lamba thaim, ya 7 bosór, ya aró 7 bosór zai no fariba tuáñra. Tuáñrar górot de hórkot ibá loi. Buijjó né? Tóile hín buzíyore Daktor Yunus sábe fura de mesal nile wa. Fura uille nize baze gali no fare, ar zonottú dóri gele sibi gali diya fare hísabe. Te íbaye zeddúr fare, duniyare átot loi. En no hoór, añí dec alok gorí diyum, Rohingyare en no hoibi, no goribi. Buijjó né? Tóile yián ziba gorí zadde, muúmikká Rohingyattu aró lamba 7 bosór táa no fare fán. Ar zodi 7 bosór, aró 7 bosór muúmikká táa fare de óile, Rohingyar hálot 7 bosór guzori giyé de refugee kemfor maze, onora só, hondilla hóraf ói aiccé. Muúmikká aró 7 bosór táile, aró hondilla hóraf ói aibó só. Honikka ruki fariba né? Tóile Bangladec ibá hókumot hísabe, tarár fiçó ure hísabe, tarár ekkán zimmadari asé, taráttu hók yián adda gorá no foribó. Zeddúr fare. Añára de no farir, onora de no farir, Rohingya koum de no farer, Rohingya koumor murubbi de no farer. Tóile Daktor Yunus sábe zendilla yar age wada goijjé, hé motin duniyare átot loiyóre ibá, ibáttu zin zin gorá fore, hín ibá gorí zadde, zeddúr gorí fare, eddúr gorá dibe. Hotá buzí né? Yián maze gele añárattú naraz ówa fore. Ibá en hoitó na, ARSAre átiyar diyum, tuáñra maro en hoitó na. Hé, ín fool hoibo na hotá. Yián ekkán register dec, yián ekkán democracy dec. Moge, Mog bagi ókkole Bangladecor maze ere endilla gorí goré de dehó de no, video clip kissú hoi fare na, dehó na. Democracy dec yián. Hár zonottú ekkán right asé. Bana sirif musolmanottú no, oinno koum ore dec yiánor right ola. Ítarattú ítara gorí fare dec yiánot. Buijjó né? Military kanun no to. Tohón Bangladecor maze aiyóre keéngori Mog bagi, hoto bagi bari Bangladec a gorí farer né? Hé, hoó sai. A gorí farer né? Mana to gorí no fare, ítarar maze aró sáñt dedduwa. Mog bagir ekkán felak, bagir felak. Yiánor maze Bangladecor felak uddá join gorí diyóre, uradde dehó de no ni, hoddúr giyói só. Ar yiánor zoriya Bangladecor hottór ekkán bodnam ór, hottór ekkán beizzoti. Yián uddá no sar. Ítarare sáñt diya forer. Kiyólla koum hí beçe, dec yiánor maze asé. Zodi hínor kélaf zai de óile, nizor koum, decor gín kélaf zaibo goi. Hétte Bangladecor ki halot óibo? Hotá hoçé hoçé. Hínor lar de óile, hínor kélaf gorer de óile, Bangladecor maze asé de British ókkol hínor kélaf ói zaibo. Tóile ítara hondilla, decolla bóli hondilla kélaf awaz tulibo hoi faro né? Bangladecor halot hondilla hoi faro né? Ín beggín buzá foribó to báiyain. Añára bana añárar gán dekí di. Añí ar no hoir. ARSA tonzim bon gorí félo, ar no goijjó, en hoidde no, nauzubillah, en hoidde no. Yián Daktor Yunus sábe nize baze hoiye, onora forai félo. Tuáñrar ham tuáñrattú gorá foribó. Lekin añí duniyar hátot loi, mumkin aiyér de Romzanor Id tuáñrar górot gorá foribó. Allah gorá faile. Tuáñrar fúañti yián maze istar gorí gel de no né. Antonio Guterres or uddá ruza dóraiyére, yián maze istar gorí gel de no tuáñrar fúañti. Buijjó né? Ítara eddur gorí fare, eddur zeddur gorér, añí ibá niyamot, Allar niyamot buli buzí, biccác goró. Allar niyamot buli buzí. Kiyólla añárar koume eddur gorí no fare, no faribó. Buijjó né? Añárar koumottú, añárar koumor lidar ki inda baki nai. Hotá buijjó né, mor báiyain? Hé, beci lamba no gorí né. Te kissú hotá fúniyóre de asé, añáttu hotár juab diya foijjé hísabe. Kintu no, añí tuáñrare kúli no hoir, yáu to kúli no hoi. Icára ficára hoidin buzá foribó no to. Bana mumkin ekkán dekíle no óibo. Tuáñr dhandha bandha fisóttu ín saá foribó. Buijjó né? Tuáñra górot de, añára gorí de ham inor zoriya. Añár hoddúr faida óibo, hoddúr nuksan óibo. Koumor hoddúr faida óibo, koumor hoddúr nuksan óibo. Ar koum yá dara saza bedor dorbodor ói giyé de 7 bosór. Mumkin añára gorí de horkot ín loi aró ho bosór táa fore. Duniya yiánore sobur, accept gorí zane. Sobur gorí zane añára gorí de ínore. Hé, ín beggún buzá foribó. Mog bagi ókkole aijja Arkanor kobza goijjé de aijja bosór hañsar gai. Ki gorí faijje Moge? Hé, hosai fura Arkanor kobza gorí félai tará. Duniya zodi accept no goré de óile ki gorí faribó? Uá dara ekkán uá gorí faribó né? Hé, hosai. Ó bái, ín beggún buzí sintiyóre hotábatta hoó foribó. Ende social media maze muk dahá no zar, sokol dahá no zar, mone hoó de endilla hotá hoói zar giyé no to. Hotá ín uğurot dóro né, duniya fúnot dóro né, maincé fúnot dóro né bái. Nize baze ekkán buzí sintiyóre hotá hoói ziyánor zoriya faida óibo. Ziyán koumottú fúna foribó, mana foribó. Héndilla hotá hoóiye na. Mon mani ham, mon mani hotá ín kiyólla hoitam. Halotor uore yó buzí saá foribó to. Wokto ki hoór, wokto ki tokaza gorér, híin saá foribó añárattú. Añí yián no hoir. Hókkor jomaat bon gorí félo, bori félo, en hoidde no, modot no goró, en hoidde no. Beci gorí goró, aró mozbut gorá foribó. Mog bagire ya age ekbar marile ya 10 bar mara foribó. Buijjó né? Zibare ítara elzam di Pakistanor biruddé en hoil diba, íbare Bangladece soli félaiye. Pakistanottu zaiyóre en gorar der, héçe zinda asé sodor ókkol asé ya, Cek Burhanore hoi no faribo. Ustad Háledore hoi no faribo. Pakistanottu giyé ítara endilla elzam di no faribo. Buijjó né? Age de Ataullah sábore de asé, Pakistanottu giyé de, Pakistanot foida óiye, ei sei, maincé no hoito, oinno koumor hoite, no hoite, nizor koum hoiye. Ehón íbare ar sotto bárai félaiye. Te ya ki, ya Háfez Ataullah asé de né? Arkan zominor maze. Ya de agorttu no beci zolum maramari. Tola hoidde bazi ókkol. Bana, uwai ekkán hotá hoiye, yián ore uri bari gore asé, añára cetta gori di, bade, iba ida ar hola tuli no farban, en no. Iba kella hoiye de, yián age buzí sinti bade, hoó bole, gora bole gori bade. Buijjó né? Ar zodi tuáñrttu yián faida no, koumottú faida no óile tuáñr, tuáñlla nuksan óile tuñí gaga tuáñr ekzonor nuksan olla, fura koumore yián hocor di no fariba. Iba hoi diyan sóiyi, yián buza foribo. Añí Allah mone gorí bazi ókkol héen no. Nize bazi ekkán buzíbolla kucíc goijjó, ar zone bazi buzá dibolla entezar gorí no táikko. Buijjó né? Nize bazi yó musolman añára, añára kalma wala, añára Allah uggúa, Allah ye Allah nobi, añára akéri zomanar nobire Allah ye foroz gorí diyé de zinis yián. Buijjó né? Tuñí musolman, añí musolman hísabe, añárattú foroz hísabe yián gorí za foribo. Buijjó né? Ar zone kala, ar zone kala dahá diya foitto. Tuñí musolman, añí musolman. Musolman óile musolmanor fisé ki foroz ókkol asé, wajib ókkol asé, sunnot ókkol asé. Ín bekkún zana foribo, adai gora foribo. Hotá buijjó? Ei, cúkran, assalamu alaikum.